Madzulo abwino alero lachinayi ndipo ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC. Muli ndine Mese Zamawa ndi mzangayo Savita Wilima. Poyamba nayi mitu ya nkhanizi. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera watsindika kufunika kuti sukulu za ukachenjede zipereka maphunziro omwe angathandize kuthana ndi mavuto omwe dziko lino likukumana nawo. Akatswiri a dziko la America omwe akuunika komanso kujambula madera omwe ali pa chiopsezo cha ngozi zogwa mwadzidzidzi mdziko muno akuti atsiriza ntchitoyi kumapeto a mwezi uno wa August. Ndipo mu nkhani za masewero timu ya Maite Mukulu Wanderers yamaliza pa nambala yachiwiri mu chigawo choyamba cha mpikisano wa ligi ya TNM pomwe yagonjetsa timu ya Baga City ndi zigoli ziwiri. Tsopano nkhanizi mwatsatanitsatani. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera watsindika kufunika kuti sukulu za ukachenjede mdziko muno zipereka maphunziro omwe angathandize kuthana ndi mavuto omwe dziko lino likukumana nawo. Dr. Chakwera omwe amakhala nawo pamwambo opereka madiploma ndi madigiri pa sukulu ya ukachenjede ya Mzuzu ati sukuluyi ndi chitsanzo chabwino chomwe chikugwira ntchito zambiri zolunjika pa mfundo za chitukuko za ATM strategy. Musase Cheyo wafika ndi zambiri mulipotiri. Polankhula pamwambo opereka madiploma ndi madigiri kwa ophunzira omwe amaliza maphunziro awo ku sukulu ya ukachenjede ya Mzuzu, President Dr. Lazarus Chakwera wati boma likugwira ntchito molimbika pofuna kukwaniritsa mfundo zake za chitukuko za Malawi 2063 potukula ntchito za chuma zomangamanga ndi zina. President Chakwera watinso pakufunika kuti maphunziro a sukulu za ukachenjede akhazikike pa ntchito zofuna kupeza mayankho pa mavuto omwe dziko lino likukumana nawo ndi cholinga choti ophunzira omwe akumaliza maphunziro awo adzitha kutengapo gawo popeza mayankho a mavutowa komanso potukula dziko lino pa chuma. Mmawu ake Dr. Chakwera wati ndi chifukwa chake boma likuyikapo mtima potukula ntchito za maphunziro ndipo wati posachedwapa likhazikitsa ntchito zomanga malo ophunzirira luso la makono pa sukulu ya ukachenjede ya Mzuzu. Mtsogoleri wa dziko linoyu wati sukulu zina zitengere chitsanzo pakagwiridwe ka ntchito ka sukulu ya Mzuni yomwe ati ntchito zake zalunjika pa mfundo zothandiza kukonza Malawi watsopano ya ATM strategy mchingerezi. Dr. Chakwera wanenanso kuti kupatula kulimbikitsa maphunziro a zokopa alendo, sukulu ya Mzuni ikufuna kuyamba ntchito za ulimi ndi zopanga magetsi zomwe ndi zothandiza kwambiri ku dziko lino. Mmawu wake wachiwiri kwa mkulu wa sukulu ya Mzuni, Profesa Wales Singini, wayamika boma poyikapo mtima pa ntchito zotukula sukuluyi. Iye watinso ntchito monga zomanga malo apamwamba owerengeramo, malo ophunzirira luso la makono, malo ogona ophunzira kungotchulapo zochepa zithandiza kuti maphunziro pa sukuluyi akhale apamwamba. Profesa Singini atsimikizira boma ndi magulu okhudzidwa kuti ophunzira omwe amaliza maphunziro awo ali ndi ukadaulo onse ofunika pa ntchito zosiyanasiyana. Ophunzira omwe atenga madiploma ndi madigiri alipo okwana 2,652 ndipo pali akazi okwana 1,114 ndi amuna okwana 1,538. Musase Cheyo, MBC, Mzuzu. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wati boma ndilodzipereka kuyika ndondomeko zabwino zothandiza kuyendetsa patsogolo ntchito za anthu omwe amalemba anthu m'makampani aboma komanso omwe saboma. Dr. Usi amayankhula izi kumangochi pamwambo otsegulira msonkhano wa bungwe la Human Resource Society of Malawi. Owen Mavula wafika ndi ripoti. Human Resource Society of Malawi Conference ndi mkumano wa akatswiri osiyanasiyana omwe amagwira ntchito yolemba anthu ntchito m'makampani osiyanasiyana. Cholinga cha zokambirana zapachaka ngati zimenezi akuti kumakhala kufuna kuwunikirana momwe akuluakuluwa akugwirira ntchito komanso kuona momwe angapititsire patsogolo magwiridwe abwino a ntchito. Chaka chino zokambiranazi zomwe zikuchitikira kumangochi mwazina akuluakuluwa akuwunikira momwe angalimbikitsire ntchito zawo mogwirizana ndi masomphenya a chitukuko cha dziko la Malawi a 2063 komanso momwe angakonzekeretsere anthu ogwira ntchito omwe akuyembekezera kupuma pa ntchito. Polankhula pamene amatsegulira msonkhanowu, wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi
wayamikira ntchito yomwe akuluakuluwa amagwira popititsa patsogolo ntchito za makampani ndipo atsindika kuti boma ligwira ntchito ndi akatswiriwa kuti chitukuko cha dziko chipite patsogolo. Dr. Usi ati mwazina boma ndilodzipereka kuthandizana ndi maguluwa za malamulo komanso mfundo zabwino omwe angathandize kulimbikitsa ogwira ntchito kuchita bwino pa ntchito zawo ndi kupindulira kampani zawo kwinaku ntchito za boma zikutukuka. Mawu ake wachiwiri kwa mtsogoleri wa bungwe la Human Resource Society of Malawi a Benson Jackson ati mkumanowu ndi ofunikira kwambiri kamba kuti upereka mwayi ogawana ukadaulo wa momwe ntchito zawo zingapitire patsogolo. Tupangisa ku annual general conference yathu zikuthandizira kuti mamembers athu aphunzire tabweresa matopics osiyana-siyana amene athandizire kuti tikamachoka pano akhale kuti anthu aphunzira zomwe zingakathandize kuti akubwera makampani ntchito yawo ikakhale ikuyenda bwino. Msonkhano wa chaka chinowu ukuchitika pamutu olimbikitsa kugwira ntchito mwa ukadaulo pofuna kukwaniritsa masomphenya achitukuko a dziko la Malawi. Owen Mavula, MBC, Mangochi. Akatswiri a dziko la America omwe akuunika komanso kujambula madera omwe ali pa chiopsezo cha ngozi zogwa mwadzidzidzi mdziko muno akuti atsiriza ntchitoyi kumapeto a mwezi uno. Yemwe akutsogolera ntchitoyi a Jason Stiers ati akwanitsa kujambula mbali yayikulu ya madera omwe ali pa chiopsezo cha ngozi. Iwo ayankhula izi mu mzinda wa Lilongwe pomwe amafotokoza kufunika kwa ntchitoyi kwa anthu mdziko muno. Yamikani Simtowe wafika ndi ripoti. Dziko la Malawi ndi limodzi la maiko omwe akuvutika ndi ngozi zakugwa mwadzidzidzi monga madzi osefukira. Ichi nchifukwa chake nthambi ya boma yoona ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Dodma inapempha dziko la America kuti liunike ndi kujambula madera omwe ali pa chiopsezo cha ngozi zotere. Yemwe akutsogolera ntchitoyi a Jason Stiers wati zotsatira za ntchitoyi zidzathandiza Amalawi kudziwa madera omwe akuyenera kukhala komanso kuchita ulimi mwazina. Kazembe wa dziko la America kuno ku Malawi a Amy Diaz wati afuna dziko la Malawi likhale ndi kuthekera kokonzekera komanso kuthandiza anthu moyenera pamene pali vuto lakudza kamba kakusintha kwa nyengo. Mkulu wa nthambi ya boma yoona ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Dodma a Charles Kalemba naye akufotokoza kufunika kwa ntchito imeneyi. Tidziwe mmene madzi amayendera, tidziwe mmene nthaka imayendera, tidziwenso kuya kwa malo ndi kusaya kwa malo zimene zizatithandize kuti tithe kunena kuti apa anthu atha kukhalapo, apa anthu asakhalepo, apa titha kulimapo, apa tisalimepo, apa titha kumangapo. So nkhani yayikulu ndi imeneyo kuti malamulo lija likutipatsa mphamvu yakuti tikhazikitse ndondomeko ngati zimenezozo ndi kuti aliyense azitsatire. Ntchito yonse ikuyembekezeka kutha kumapeto a mwezi uno ndipo zotsatira zake adzazipereka ku mayunivesiti ndi nthambi zina zaboma kuti anthu azizazipeza ndi kugwiritsa ntchito mosavuta. Yamikani Simtowe, MBC. Unduna wa zamalimidwe wati kupereka chipukuta misonzi kwa alimi omwe mbewu zawo zaonongeka ndi njira yokhayo yoteteza alimi kuzotsatira za kusintha kwa nyengo. Nduna ya zamalimidwe a Sam Kawale anena izi mboma la Chiladzulo pamwambo wa chionetsero cha momwe malimidwe amakono akuyendera omwe bungwe la One Acre Fund likulimbikitsa mbomalo. Chisomo Break wafika ndi ripoti. Akawale anati ngakhale kuchita ulimi motsatira njira zamakono za ulimi kuli ndi kuthekera kuti alimi azikolola zochuluka, zotsatira za kusintha kwa nyengo monga ng'amba zili ndi kuthekera kuti alimi azikolola zochepa. Chipukuta misozi ku nkhani ya ulimi ndi program imodzi imene unduna wa za ulimi tikuonetsetsa kuti ikhazikike ndipo ifikira anthu ambiri. Ndi chifukwa chake tabwera kuno kudzakumana ndi azathu a One Acre Fund amene akupanganso program imeneyi kuphatikiza pa World Food Program komanso mabungwe ena amene akumapereka chipukuta misozi crop insurance. Ife chimene tikufuna mulimi akamapita kumunda azikhala opanda mantha kuti china chake chikachitika ndi kuti ndiluza china chilichonse. Koma akakhala ndi crop insurance ndiye kuti pakakhala kuti kuli ng'amba apezako cholowa, pakakhala kuti kuli namondwe ngati macyclone titakhala nawo aja apezakonso china chake, ndalama yoti muthandize akhalebe ndi chakudya pa khomo. Ndipo mkulu wa bungwe la One Acre Fund kuno ku Malawi Ayash Garat anati kupereka chipukuta misonzi kwa alimi kumapereka mangolomera kwa alimiwa kuvyalanso mbewu zawo ngati sizinachite bwino chifukwa cha zotsatira za kusintha kwa nyengo. Alafu Mumtsitsi ndi mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la One Acre Fund. Amene wanataka kubwera kuchokera ku nyengo yovuta kwambiri imene anakumana nayo
kotero kuti alimi ambiri mdziko muno sanakolole chakudya chokwanira chifukwa cha ng'amba imene anakumana nayo. So kuti tawapatsa chikhulupiriro chimenechi alimi athu ndi chikhulupiriro chonena kuti kuwathandiza kuwachepetserako nkhawa imene anali nayo, komanso momwe katanenera kuwapanga kuti akhale ndi tsogolo lowala kutsogolo chifukwa tikuonanso zapatsogolo pamene sitikuonanso za mavuto amene akumana nawo pakadali pano. Kuno ku Chirazulu, bungwe la Waneka Fund linapereka ndalama zokwana 300 million kwacha kwa mabanja oposa 100 omwe sanakolole bwino chifukwa cha zotsatira za kusintha kwa nyengo. Chisomo Break, MBC, Chirazulu. Boma lati ndilodzipereka kuonetsetsa kuti anthu akumwa madzi otetezeka komanso kuti iwo akutetezeka ku madzi osefukira omwe amabweretsanso matenda osiyanasiyana. Wachiwiri kwa nduna yoona za madzi ndi ukhondo Mayi Liana Kakhobwe Chapota alankhula izi pamene amakayendera ntchito yokolola madzi m'boma la Phalombe. Tili ndi zambiri mu ripoti ili. Kwa nthawi yayitali anthu okhala m'munsi mwa phiri la Mulanje akhala akuvutika ndi madzi osefukira omwe amabweretsanso matenda osiyanasiyana ngati otsegula m'mimba. Pachifukwa ichi boma linaganiza zokuti liyambe kukolola madzi omwe adzikololedwawa azigwiritsidwa ntchito pa ntchito za ulimi womthirira komanso kupereka madzi kwa anthu okhala m'boma la Phalombe. Yachiwiri kwa nduna yoona za madzi ndi ukhondo Liana Kakhobwe Chapota anakayendera ntchitoyi ndipo ati ndi okhutira ndi momwe ntchitoyi ikuyendera. Ntchito imeneyi ngati boma ndi ntchito yabwino chifukwa ithandizira kuchepetsa nkhani ya kufalikira kwa madzi kapena madzi amene amaononga mafloods, komanso itithandizira kumbali ina kuti anthu azigwiritsa madzi a damu limeneli kuthiririra. Ntchito imene ikuchitika leroyi ndi ntchito imene ngati unduna takhala tikufuna kuti tigwire yomakolola madzi. Nthawi zambiri amalawi akhala kuti kodi bwanji simakolola madzi, ndi nkhani yokolola madzi project yake ndi imene tayamba ku unduna kuti izithandizira kuti madzi amene amatayika nthawi zambiri nthawi ya mvula tikhale kuti tikuwasunga. Ronald Tsonga ndi injiniya wamkulu yemwe akuyang'anira ntchitoyi ndipo wati ntchitoyi ikhala itatha pofika mwezi wa Novemba chaka chino. Gawo limene tabwerera pano kwambiri ndilo kuti timange njira yoti madziwa tizakolola ndi kuwasunga. Tikatero tingoyika poyambira kuti pali papezeka mina ndondomeko kutsogoloko azathe kulumikiza ndi kupapeza kuti madzi aja kuwafikiranso anthu m'midzi moyenerera. Makamaka vuto lambiri likhala kumbali ya water supply kuchifukwa anzathu irrigation mbali ya kumanzere kwangako ndinafoza kuti mapaipi awo masaizi awo ndi abwinobwino komano kwa madzi akumako mwina pafunikabe ndondomeko ina. Ntchito yokolola madzi ikuchitikanso m'maboma a Ntcheu, Tcholo, Zomba, Ntchisi komanso Mzimba. Ntchitoyi ikugwirika pansi pa ntchito ya Malawi Resilience and Disaster Risk Management Project Mr. DRMP ndi thandizo lochokera ku World Bank. Kumbukani Phiri, MBC, Phalombe. Nkhanizi zochokera kuno ku MBC, tiyeni tionenso mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera watsindika kufunika kuti sukulu za ukachenjede zidzipereka maphunziro omwe angathandize kuthana ndi mavuto omwe dziko lino likukumana nawo. Akatswiri a dziko la America omwe akuunika komanso kujambula madera omwe ali pa chiopsezo cha ngozi zogwa mwadzidzidzi mdziko muno akuti atsiriza ntchitoyi kumapeto a mwezi uno wa August. Ndipo timu ya Mighty Mukulu Wanderers yamaliza pa nambala yachiwiri mu chigawo choyamba cha mpikisano wa ligi ya TNM pomwe yagonjetsa Baka City ndi zigoli ziwiri. Wow, your roof timber trusses look amazing. What's your secret? I only use the best anti-termite products on my timber. I trust Sheldrite Anti-Termite to keep them looking pristine. Sheldrite has a special formula that provides deep nourishment to the wood, protecting it from termites and other wood-boring insects. And the best part? It lasts longer than other brands. And it is also available in a colorless variant. See this? With Sheldrite, the liquid penetrates deep into the wood. But with this other brand, it barely covers the surface. Don't settle for cheap products. Choose Sheldrite. It's the premium choice. Sheldrite, the very best. Whatever cook at closer to your champion.
Sakani Simine, I'm a 100-meter sprinter. Patrick Chinyemba, flyweight category. Yana Machete, BMX racer. Athlete worknash Mr. Barada. Stay connected for every medal moment from the 2024 Paris Olympic Games. Get closer to your champions with Supersport on DSTV, the home of entertainment. Takulandirani mu gawo lachiwiri la nkhani zathu. Bungwe la National Registration Bureau NRB ladera kulemba anthu oposa 12 million mukaundula wa unzika wa dziko lino. Chiwerengerochi ndi chokwera kuyerekeza ndi momwe bungwe la National Statistical Office linanenera kuti dziko lino lidzakhala ndi anthu 11.6 million oposa zaka 16. Mlembi wamkulu ku NRB Amphatso Sambo wati bungwe lawo likuyika ndondomeko kuti likhazikitse maofesi m'madera akumidzi kuti lizitha kufikira anthu ochuluka. Tili ndi zambiri mu ripoti ili la Trust Office. Malinga ndi ndime 12 ya malamulo achisankho, munthu aliyense yemwe alibe chiphaso cha unzika alibe mwayi oponya voti pa chisankho chilichonse mdziko muno. Ichi nchifukwa chake bungwe la NRB layesetsa kuti pofika lero anthu ochuluka alembedwe mukaundula wa unzika wa dziko lino komanso kukhala ndi chiphaso cha unzika. Mlembi wamkulu ku NRB Mphatso Sambo wati padakali pano bungwe lawo lalemba anthu ochuluka. Asambo aonjezeranso kuti NRB ipitirira kulemba anthu omwe atsalira kuti alembedwe mukaundulayo. Chifukwa ife timalemba anthu amene amabwera kuti adzalembetsa osati amene tikungoganiza kuti chaka chakuti kudzakhala anthu awo. Anthu amene wawa tikuwapasabe mpata kuti alembedwe kudzera mu njira ya mopapo yakalembera wa madera komanso kalembera wapadera amene tinali naye. Komanso maofesi athu amene ali otsegula maboma monse pa DC pa district council komanso ma municipality city ndi ma city onse tili ndi maofesi athu komanso ma satellite office ena ma post office. Kuphatikiza pakulemba anthu omwe ndi opyola zaka 16, bungwe la NRB layambanso kulemba chiwerengero cha ana omwe angobadwa kumene ndipo ana okwana 3.2 million ndi omwe alembedwa, zomwe zikutanthauza kuti anthu oposa 15 million tsopano ali mukaundula wa dziko lino. Bungweli laonjezeranso kuti liyamba kulemba komanso kupereka ziphaso za ukwati kwa omwe akulowa m'banja. Trust Office, MBC Lilongwe. Chipani cha People's Development PDP chakhazikitsa ntchito yoti anthu atha kumakopa anzawo kuti adzawavotere pa chisankho cha adindo a mchipanichi. Mlembi wamkulu mchipanichi Simeon Phiri alengeza izi pa msonkhano wa atolankhani omwe chipanichi chinakonza mu mzinda wa Lilongwe. Ofalitsa nkhani mchipanichi Rhodes Msonkho alimbikitsa amayi ndi achinyamata kuti atenge mbali polimbirana maudindo mchipanichi omwe alipo oposa 50. Msonkhano waukulu wa chipani cha People's Development uchitika pa 13 komanso 14 September chaka chomwe chino cha 2024 ndipo umene ukachitikira ku Blantyre kukamba za maudindo amene alipo akuluakulu. Ife timanena kuti maudindo onse ndi amene anthu akathe kupikisana ku msonkhano umeneyo kuyambira udindo wa president kufikira pansi kuti ndi maudindo ochuluka kwambiri akuthamangira ku 50. Onsewo anthu akulimbikitsika kuti abwere adzapikisane nawo mipando imeneyo. Amayi komanso achinyamata walimbikitsa tikuwalimbikitsabe kuti abwere akapikisane nawo mipando yosiyanasiyana kuphatikizapo awo amene mwatchula anzathu amene ali ndi ulumali osiyanasiyana. Titakhala tikukumana nawo ena kuyankhula nawo ena aonetsa chikale chidwi ndipo ife chimene tinachita pa nkhani ya ndalama njonena kuti tinangoonetsetsa kuti ndalama zathu zikhale zotsika kwambiri kuti anthu mwina akhuzonena kuti ndikanafuna ndakhala pa director komano ndimene zilili ndikhoza kukwanitsa pa debut. Ndiye kuti konseku tinachita consider kuti anthu ngati amenewo atha kutenga nawo mbali pa convention imeneyi powapatsa mafi amene ndi otsikirapo. Ndipo mu nkhani za masewero, timu ya Mighty Mukulu Wanderers yamaliza pa nambala yachinayi
mu chigawo choyamba cha mpikisano wa TNM pomwe yagonjetsa timu ya Baka City ndi zigoli ziwiri pa bwalo la Kalonga. Amin Musa ali ndi nkhani yonse. Matimuwa analepherana chigawo choyamba cha masewero posamwetsana chigoli chilichonse, ndipo mu chigawo chachiwiri timu ya Wanderers inamwetsa zigoli ziwiri kudzera kwa Isaac Kaliati komanso Mishek Botoman, ndipo masewero anathera momwemo kukomera manoma. Wanderers yamaliza chigawo choyamba cha ligi ndi mapoint okwana 28 ndipo ikusiyana mapoint asanu ndi anayi ndi timu ya Silver Strikers yomwe ikutsogola mu mpikisanowu. Timu ya Baka City yomwe yangopambana masewero amodzi okha mu masewero 15 omwe yasewera yamaliza chigawo choyambachi ili kumtsiriziro kwa mndandanda ndipo ili mapoint asanu ndi awiri okha. Mu masewero ena omwe anaseweredwa pa bwalo la Obre Dimba ku Mchinji, timu ya Craig Sporting yagonjetsa timu ya Premier Bet Delta Dynamos ndi zigoli ziwiri kwa du zomwe anamwetsa ndi Arnold Kiama komanso George Chaomba. Craig ili pa namba ya chisanu nchimodzi ndipo ili mapoint okwana 23, pomwe Delta Dynamos ili pa namba 10 ndipo yakwanitsa kutolera mapoint okwana 19. Timu ya Silver Strikers ndi yomwe ikutsogolera mndandanda wa matimu mu mpikisanowu ndipo ili mapoint okwana 37. Matimu a Chitipa United, Bangwe All Stars komanso Baka City ndi omwe ali pa chiopsezo choti atha kutuluka mu mpikisanowu ngati sadzitolera mchigawo chachiwiri. Mchigawo chachiwiri cha mpikisanowu chiyamba sabata yammawa pa 10. Amin Musa, MBC Sport, Blantyre. Ndipo pomaliza nkhanizi nainso mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera watsindika kufunika kuti sukulu za ukachenjede zidzipereka maphunziro omwe angathandize kuthana ndi mavuto omwe dziko lino likukumana nawo. Akatswiri a dziko la America omwe akuunika komanso kujambula madera omwe ali pa chiopsezo cha ngozi zogwa mwadzidzidzi mdziko muno akuti atsiriza ntchitoyi kumapeto a mwezi uno wa August. Ndipo timu ya Mighty Mukulu Wanderers yamaliza pa nambala yachiwiri mu chigawo choyamba cha mpikisano wa ligi ya TNM pomwe yagonjetsa Baka City ndi zigoli ziwiri. Pezani zambiri pa mbc.mw, MBC Digital, tsamba lathu la Facebook, Instagram ndi X. Munali ndine Rese Zamawa ndi nzangayo Savita Awilima, tukufunirani usiku opambana.